aotreoù gant Vinci. Ha perak? Peogwir n'anavez ket ar kezeg quoi. Vous avez le stafet kezeg ha n'anavez ket. Ya, oa gwelet oc'h prenañ kezeg. Aïe, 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 arrive, arrive. Ar gremm ar prepañ e lise Kerichen Brest. Prepañ lennegel a war-lerc'h on bet skol-veur e Rambr. Ne vo ket diaes gant ar pezh ho peus c'hoarvezet ivez gant ar pezh zo bet dibabet. Eo, diaesoc'h eo. Ya, ar film zo bet troet miz Du 2014. Ha dibaoe me zo emaon e staj me e ti Sylvia Marcel. Ha Sylvia Marcel a un toullad tud all a zo chom war zad a zo bet skarzhet gant ar justis quoi. Goulennet zo bet gant ar justis int skarzhet kuit, kaset kuit eus o tier, eus o tier-feur. Ha setu ar re ma kentañ gant ar soñj chom memes tra quoi. Met un dañjer zo memes tra, roet zo bet daou viz dezhe evit tapout o zraoù ha mont kuit. Ha berr bennaket warne gant se quoi, gant diviz-se quoi. Ha sur eo n'eo ket ken bez' o deus ur mab, Robin a zo a oad ganeoc'h, a zo e kentañ klas. Hag eñ zo ankennet gant an diviz-se quoi, peogwir da lâret eo a-benn daou viz marc'had e c'hello an archerien dont en e gambr ha kas er-maez e gwele ha skarzhañ tout an traoù quoi. Neuze ni ne soñj ket dimp e teufe ar polis en-dro war an dachenn re vuan, met war-lerc'h va den a c'hell goût quoi. Petra n'eus lakaet ac'hanout da vont betek ar mintrenn E bet ket tout. Me oa e skol labour-douar pa zo bet ar skarzhadegoù kentañ e 2012. Me oan dija er bed-se un tamm bihan quoi. Ha me oa kamalad din a oa o chom e norzh Liger-Atlantel ha neuze omp diskennet evit ken ar zad. Diskennet evit ar manifestadeg vras, ez zo bet gwelet e penn-gentañ ar film aze. Ha war-lerc'h, pa eo deuet ar fliked adarre da zistruj traoù on bet da stourm. Eus kalz, kalz mignoned 'meus eno a blij din pezh zo c'hoarvezout ha 'm eus ket c'hoant kuitaat a-raok ma vijen diskoulm forzh penaos. Ken a vo diskoulm ebet eno, ken on o ket savet an dra all evit an aerborzh, n'em eus ket c'hoant da vont kuit. Ha on krog gant la ferme, neuze 'm eus gwelet bremañ 'm eus un daou chapitre war ar vro. Ne ket vont da zilojañ diouzhtu da Bodreger. Marc'had diwezhatoc'h, met evit ar poent 'm eus ket c'hoant. On en em gavan mat war-bouez n'eo ket kollet kalz brezhoneg, war-bouez gant Nolig Dewi ha me. Dreist-holl, ur pezh disoñj, ma teu an archerien war ar sal, kentañ tra eo stakañ al lise ar labour ha broudañ an holl d'ober kement-all en holl liseoù hag en holl skolioù. Ma te vo gwelloc'h dezhañ mont d'ober sinema a-wech mont da labourat douar. Ya, met dre ma zo nebeutoc'h-nebeutañ a labourerien-douar o deus muioc'h a chañs da vevañ er sinema o vezañ labourerien-douar evit oc'h ober micherioù all.